Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты схорзӕхджын кодтой регионалон конкурс «Выпускник года»-йы уӕлахиздзауты. Цӕгат Ирыстоны йӕ сарӕзтой дыууын авд хатты. Алы хатт дӕр ыл бакусы Цӕгат Ирыстоны ӕххуысы ӕхсӕнадон фонд «Кредознание», зӕгъгӕ. Фесгуыхтысты Дзӕуджыхъӕуы лицейы ӕмӕ республикӕйы физикон-математикон лицей-интернаты скъоладзаутӕ. Турниры бацархайдтой дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 35 архайӕджы. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой математикӕ, физикӕ, информатикӕ, хими ӕмӕ биологийӕ. Уӕлахиздзауты раиртӕстой кӕронбӕттӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ сын ӕхцайы лӕвӕрттӕ кадджын уавӕры радта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. 27 лет дали много хороших студентов, затем специалистов, которые сегодня успешно работают и в государственном, и в муниципальном управлении, стали успешными предпринимателями. Я уверен в том, что и сегодняшние победители состоятся как личности, достигнут профессиональных успехов, успехов и станут нужными для нашего общества людьми. Уверен в этом, так что удачи вам.